Tshepo ya lekeishene ya o tshena go thatsa majimbo se ka lekeishene ba gona go bona ba sheba tsena ba ga kana le itsosa fela ntho tsena di re a gona o di fitlhelle kana le go hola re bona ka re ditho tse ding ke tsa batho ba bang ba itseng kana le go hola re bona ka re ke gona fela ba tswa malapeng a sotleyang kana le go hola re bona ka re ke gona fela ka nga re batho ba hlonga batho ba bang empa o tswa wena go di fetola jwa ntho tse a re tshoswe o tia ebile ona motho a bete go feta motho e mongwe mme o ba skatana ha o batla a gona motho a tla etsa motho e mongwe skatana wa iketsa wena e ka sohong ebile ka pelong gore o itshwetse o be sebedi bophelo bonana ke ntwa bophelo ke ntwa ga ona ntho a mahala itwanele jaaka gore o sane se ka tlotelelwa ke dibari ebe wena o tsosang ba heno ebe wena o ba etsa motlotlo o tshaka ebe wena e leng gore bana ba heno ba ne ba tellwa ke batho ba hlomphuwe ka jeno ke wena fela o kgonang go fetola tseo tsohle ke mosupatsela Makhombihle the boy next door ke makhelwane Kada boy